Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave. Sisoraaserluni ooqattaasarnermi inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranni ullumikkut aallakaatitsinissatsinni piareeqqippugut. Malinnaaffigisassavut tassaapput angutit inuusuttut 10 kilometerimut malersuunnissaat. Tassa ippassaani 7,5 kilometerimut unamminermi angusat aallaavigalugit ullumikkut aallartinneqartussaapput. Nunatsinninngaanneersoq Sondre Butcher Slettemark angutit inuusuttut malersuunneranni unammeqataasussaavoq. Sondre Slettemark aallartussat tulleriiaarneranni nummer 28-lluni aallartussaavoq. Takussavarput ullumikkut angusarisamigut pitsanngoriartitsiumaarnersoq. Taava tassa ilanngullugu aamma oqaatigisinnaavarput arnat inuusuttut angajulliit unammineranni ullumikkut unammeqataasussaagaluarpoq Ukaleq Slettemark ippassaq malersuunnermi. Unammeqataareerluni imaluunniit ippassaq 7,5 kilometerimut unamminermi ullumikkut malersuulluni unamminissamut aamma angunikuugaluarluni ullumikkut peqataanngiinnassalluni aalajangerpoq. Tassa ippassaq Ukaleq ataasiaannarluni uniorluni unammeqataalluni piffissaq tungaa ajorpallaanngikkaluarpoq, kisianni tassa ataasiarluni uniornermi kingorna pillaataasumik nerngaallaanneq ataaseq aqqutigeqqaartussaagamiuk naatsunnguaq taanna nerngaallattarfik naatsunnguuvoq. Taanna aqqutiginngitsoorsimagamiuk taamaalillunilu pillaataasumik minutsini marlunnik piffissaq tungaa ilaneqarluni. Nerngaallagiaq taanna minutsit marluk ataaterujussuarlugit ingerlaffigisimasinnaagallarpaa taavalu tamanna eqqarsaatigigaanni ullumikkut malersuunnissamut aallaavigisinnaasaa pitsaasorujussuarmik inissisimalersimassagaluarluni, kisianni tassa pissutsit taamaapput, taamaalilluni tassa ullumikkut Ukaleq Slettemark unammeqataanngiinnassaaq. Aqqaluaa Sondre Slettemark ullumikkut nummer 28-mik tulleriiaarneranni normoqarluni aallartussaavoq. Taava tassa unamminerni siuliini tulleriiaarlutik aallartinneqaraangamik sekundit 30 akunneralugit aallartinneqartarput. Malersuunnermili tassa 7,5 kilometerimut unamminerminni piffissaq atugaat najoqqutaralugu taavalu aamma piffissaq atorlugu nikinganerat najoqqutaralugu tulleriinnerat malillugu aallartinneqartussaallutik. Taamaasilluni tassa inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranni Kazakhstanimi illoqarfimmi Shushenskimi pisumi nunatsinneersut unammeqataanerat taamaasilluni naammassissaaq Sondre Butcher Slettemarkip malersuinnermi unammeqataanera naammasseriarpat. Tassa qatanngutigiit pingasuullutik ukioq manna nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataapput, unammiffiat ullumikkut silagissuaq nuiaqarpianngilaq aammalu anori sakkukitsuinnaalluni. 10,5 kilometerimut unamminerat sapaatip akunnerata uuma aallartilaarnerani pisoq silamik atugarissaarfiuallaanngilaq, aajuna tassa ingerlaffissaat 2 kilometeri tallimariarlutik ingerlaffigisussaavaat. Tassa imaappoq aallarnerminninngaanniit 7,5 kilometerimut aammalu 10,5 kilometerimut unamminerminni 500 meterimik naannerusoq ingerlaffigisussaavaat, taamaattumik aallarnerminninngaanniit seqqornerinut piffissaq sivikinnerussalluni ullumikkut 10 kilometerimut unamminerminni sisamariarlutik seqqussapput pallungallutik, taava tulliani korfallutik, taavalu taanna naammasserunikku aamma pallungallutik seqqoqqissapput, aajuna Sondre Slettemark nummer 28. Aallartussat piareertarfiannut ingerlasoq takutsiarparput. Tassa pallungallutik seqqoreerunik taava tamatuma kingorna aamma pallungallutik seqqoreerunik nikorfallutik taava pallungallutik seqqornaammaataasoq taassuma kingorna taava tassa seqqornitik naggaserlugit nikorfallutik seqqorumaarput. Seqqornerit katillugit 20. Aqqusaartussaavaat. Tassa imassat 20 atorlugit seqqoqattaartussaapput. Dommeriusussat, unammiffimmik nakkutilliisussat aamma ilisaritinneqarput. Tassa tulleriiaaginnajullutik aallartussaagami piareersimasussaapput, aamma taamaalilluni seqqornermi puullaaqinaveersaarnissaq sumullu seqqoriartornissaq aamma nakkutigeqqissaagassat ilagivaat. Kasper Kaltenberg Norgeminngaanneersoq 7,5 kilometerimut kuultinnattuusoq siulliulluni aallassaaq, sekundinik arfineq-marluinnarnik kingulliulluni Matija Likovic Kroatiaminngaanneersoq aallassalluni. Taava tassa siulliup aallarneraninngaanniit qanoq piffissaq ingerlareertigisoq takussavarput. Sondre Slettemarkip aallarnissaa, tassa Sondre siulliup aallarneraninngaanniit minutsi ataaseq sekundit 35 ingerlareerpata aallartussaavoq. Tassa ukua meterisuut takuneqarsinnaavoq distance taamatut allaqqasupataani siulliup aallarneraniit qanoq siulleq unisitsigalugu aallartinneqarnissaat. Taava tassa sisoraaserluni oqattaasartarneq nunatsinni tassa atugaaleriartorpoq. Nuummi sisorartartut peqatigiiffiat NSP luftgeværit atorlugit sungiusartarfeeqqamik pilersitsinikuuvoq NSP pilluutaata eqqaani, tassanilu tassa meeqqat inuusuttuaqqallu sungiusartarput. Taavalu aamma qanittumi NSP-minngaanneersut aamma Europaliarlutik sisoraaserluni oqattaasarneq sungiusaatigiartorlugu angalanikuupput. Taamaalilluni tassa assigiinngiiaartunik misigisaqartarnermikkut aamma inuusuttut meeqqat inuusuttuaqqallu peroriartornerminni tassa namminneq kingusinnerusukkut toqqarsinnaajumaarpaat unammeriaasersorleq aallunniarnerlugu. Tassa sisoraaserluni oqattaasartarnermi nunarsuarmi nunat tamalaat kattuffianni EBU-mi nunarput ilaasortaavoq, taamaasillunilu tassa nunarsuarmi pissartanngorniuttoqartillugu sisoraaserluni oqattaasarnermi nunatta erfalasua atorlugu nunatsinneersut unammeqataasinnaasarput. Kasper Kaltenberg aallartinneqarpoq malinnavillugulu. Ligovic. Tassa taamatut imminnut malinnavillutik tassa aallartinneqartussaapput. Takusinnaavarput sekundit ikittuararsuit taamaallaat nikingassutaanikuusut siulliit ujaminnattut taavalu ujaminnanngilaartut inississornerat eqqarsaatigalugu. Illinertigut ingerlaarneq nakissuserlu. Taakku apeqqutaangaatsiartaramik. Sasaa Lotsa aatsaarluinnaq aallartinneqarpoq. Tassalu nummer 28, nummoralugu Sondre Butchart Slettemark aallartussaavoq. 2 kilometeri ingerlaffigereerunikku siullermeerlutik seqqoqattaassapput. Seqqaasinnaavarput Ukaleraq Slettemark ullumikkut unammeqataasussaajunnaariarmat, taava taamaasilluta ullumikkut angutit inuusuttut 10 kilometerimut malersuinnaat taamaallaat malinnaaffigiumaarparput. Aajuna Sondre Slettemark nummer 28, qaamasunik unammisutinik atortoq aallartinneqarluinnalerpoq. Maani tassa aallarluni. Sondre Norgemi unammeqataasarnermini ajunngivissumik angusaqartaarpoq. Taamaattorli nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani angusai pikkorissutsinik tamakkerlugu takutitsinngitsoorluni. Kisianni tassa timersorneq taamaappoq. Ilaatigut ullugissaarnerullutalu ullulunnerusarpugut. Kasper Kaltenberg malillugu ingerlaartoq taakku. Mark Markus, Islandiminngaanneersoq, nummer 6. Siuttoqaluup tulleriit tulliuttut. Qanitungaakkut ingerlaarput. Sisoqqarissorpassuit. Aamma tassa sisoraaserluni oqattaasartarneq eqqartorneqartillugu. Timersuut taanna misilikkusunneqassappat marsip naanerani. Ilaqutariit Slettemarkikkut Nuummukartussaapput. Tassanilu sisoraaserluni oqattaasartarneq misileerusuttunut misiliartikkiartussallugu Qaqortuuaqqat unamminermi atorneqartartut nassarlugit taavalu aamma oqattaasarnermi ungasissusissaq tassa 50 meterimik ungasitsigalugu tennisip arsaaraatut angissusilik oqattaasarnermi eqqorneqartussaasarmat imaluunniit eqqoriarneqartussaasarmat. Taama tassa misiliinissamut taanna periarfissiisoqarumaarpoq unamminertalilaarlugu. Tassami isiginnaartuusunut, unammiffiusumik najuullutik isiginnaartuusunut malinnaaffiuminartorujussuussaaq tassa unammeqataasut Sivikitsuinnarmik tarrisimasinnarlutik nueqqittarput. Uani erfalasuaqqamik takusinnaavarput. Anori sakkortoorujussuanngilaq, tassalu siulliit 2 kilometeri ingerlaffigereerlugu. Tallimariarlutik seqqornissaminnut maannakkut piareerluinnalerput. Kasper Kalkengard normu etsimik normeqarpoq. Taavalu Matija Likovic Kroatiaminngaanneersoq sanianiilluni. Tassa tulleriinnerat uani allanngulertorsinnaavoq. Uniorneq pillaataasumik nerraallaannermik ataatsimik malitseqartussaammat, taamaattumik tassa sanileriillutik seqqoqattaarput. Tulleriinnertik allannguuteqarsinnaasoq ilisimaralu Kalkengard siullermeerluni unioreerpoq. Likovicip tulleriiaartorujussuuai. Tassalu seqqornermi siullermi sukkasuumik assut seqqoqattaarpoq, tamaasalu tallimat eqqorlugit. Taamaasilluni tassa siuartunngorallarluni. Tassa siulliulluni apuuttoq ajugaassaaq, taamatut malersuinneq pisarpoq. Aamma sisoraatinut qilaniunnermi ooqattaasarnertaqanngitsumi taama pisoqartarpoq. Aamma eqqaasinnaavarput sisoraaserluni qilaniunneq unammissutigalugu nunatsinni pissartanngorniunneq maanna Nuummi ippassaq aallartimmat, taavalu raatiunik timersornermi ualimut nalunaaqutaq sisamat qeqqaninngaanniit aamma unammersuarnermi killiffiusut najoqqutagalugit paasissutissanik saqqummisoqarumaarpoq. Aajuna Sondre Slettemark siullermeerluni seqqornissamut qanillivoq. Takussavarput ukua seqqortut nuisatinneqartut akornanni. Aajuna Sondre Slettemarkip aqqa qullerpaami allassimavoq, taassuma seqqoqattaarneri malinnaaffigisinnaassavagut aamma. Siulleq eqqorpaa. Tullia. Taakkununnga pitinnagu. Eqqaasinnaavarput pallungalluni seqqornermi. Seqqornermi siullermi Sondre Slettemark ataasiarluni unioreerluni ingerlaqqeqqammivoq. Likovic. Ullumikkut angusarissaarnissaminut periarfissaqarluarpoq. Kisiannili suli pingasoriarlutik seqqortussaagamik tulleriinnerat suli allannguuteqarsinnaalluarluni. Saajukua 3,7 kilometeri ingerlaffigereerlugu. Sanikkuapput. Taamaalilluni taama tassanngaanniit ingerlaarfiginngitsoq ingerlaffigeqqereernikku. Aappassaa seqqortussaallutik. Tassa imminnut maliinnaavipput taamaalillutik tassa. Isiginnaartunut pissanganaqutaasumik taamatut naligiittorujussuullutik ingerlapput. Aanalu Matija Likovic. Siuarluarpoq siullermeerluni seqqornermini eqqoriakkanik tallimat tamaasa. Eqqoreerlugit taama sukkasoorujussuarmik seqqornerit taakku tallimat naammassivai. Taamaasillunilu maannakkut iluamik suli sanileqarpiarani seqqornissaminut piareersarnissaminut piffissaqarluarpoq. Matija Legovic. Tamatumuuna nikorfalluni seqqortussaavoq. Aajuna malinnittaa aamma piareerluinnarput, taassuma kinguninngua tassa tulleriiginnavillutik seqqortussaallutik. Pallungalluni seqqussaaq. Siulleq eqqoriaramiuk. Aappaat. Pingajuat. Sisamaat. Aamma tassa eqqoriakkani. Tamaasa. Seqqornerni siullerni marlunni uniunngivilluni ingerlavoq. Gerhardsen, målinngaanneersoq ataasiarluni uniorpoq. Aamma nunaqqataa Falkenberg. Seqqoqattaarpoq ataasiarluni unioreerluni. Tassa Sondre Slettemark nummer 28-mik normoqarluni aallarnikuuvoq. Seqqornerit siulliit marluk pallungallutik naammassussaavaat. Aajuku tassa aajuna qaamasunik atortoq. Tassa Sondre Slettemark. Aappassaa seqqussalluni aamma piareerluinnalerpoq. 2 kilometeri sukkasoorujussuarmik aamma Sondre Slettemarkip ingerlaarfigisimavaa. Taakkualu aallaasinnik piareersinnarlugu pallungalluni seqqoqqinnissaminut piareerluinnalerpoq. Aajuna aqqa aamma uani allassimasuni takusinnaavarput. Siullermeerluni seqqornermini Sondre Slettemark ataasiarluni uniornikuuvoq, Matija Legovic maannamut uniunngivilluni siuaqqalluarluni maannakkut ingerlaarpoq, sulili marloriarluni seqqoqattaartussaalluni. Seqqorfimmiit Sondre Slettemark ingerlaqqeqqammivoq. Tamatumuuna marloriarluni uniorluni. Albert Ingemann, Tysklandiminngaanneersoq. Aatsaarluinnaq saneqquppoq. Aajunalu tamaat killinnermi Matija Legovic siuaqqalluarpoq. Malinnittaa Gerhardsen sekundit 45-nik kingaannerulluni siuaqqassut ajunngivippoq Matija Legovicimut. Grønlandimeersoq Sloveniamiorlu sanilerisugaannarlutik saneqquteqqammipput. Ukua kingulliumaarlutik ingerlaartut aallartut tulleriiaarneranni ajunngivissumik aallaraluarlutik uniornerit pissutigalugit taama kinguaqqatigilersimapput. Aajuna tassa Matija Lekovic pingajussaa seqqoqattaarnissaminut qanilliartorpoq. Tassa tamatumuuna nikorfalluni seqqortussaavoq. Siulliit seqqoqattaarnerit marluk uniunngivilluni. Uniorneq siulleq. Uniornerit aappaat. Taamaalilluni marloriarluni nermallaateqqaarluni ingerlaqqissinnaavoq. Malinnittaasa tamanna allanngortissinnaalluarpaat. Sivert Gerhardsen. Norgeminngaanneersoq. Siulleeqqorlugu. Pingajuat. Sisamaat. Uniorneq ataaseq taamaatsiaq taamaattoq. Matija Lekovic. Qanilleriangaatsiarsinnaavaa. Tulleriinnerat suli allannguuteqarsinnaavoq. Engelmann. Tysklandiminngaanneersoq. Ataasiarluni unioreerluni. Ataasiarluni nermallaatereeruni ingerlaqqissinnaavoq aajuna Matija Lekovic. 2 kilometerimut ingerlaqqissalluni anillaateqqammivoq. Kisianni siuaqqallualeraluarsinnarluni. Qanillitingaatsiarnikuuvoq marloriarluni uniornini pissutigalugu. Sulilu ataasiarluni aamma seqqoqattaaqqittussaalluni. Gerhardsen Norgeminngaanneersoq sekundinik 15-iinnarnik Matija Lekoviciminngaanniit kingaannerulluni 2 kilometerimut ingerlaqqilluni avalaqqeqqammivoq. Sandra Slettemark pingajussaa seqqorfissaminut tassa angutilissajunnersuuvoq. Sandra unammeqataasunut sanilliullugu atisat unammissutigisai qaqortuugamik ilisarnartorujussuusarput. Aajuna siuartuugallartoq Matija Lekovic. Aajuna 2 kilometerimut ingerlaqqereeruni suli ataasiarluni tallimaarluni seqqoqattaartussaalluni. Malinnittaa aakanna qanillerivissimavoq. Aajuna tunuata tungaanut takusinnaavarput. Sivertsen Norgeminngaanneersoq. Qanilliartorluartorujussuuvoq tassa seqqornerit siulliit marluk Matija Lekovic siuaqqallualeraluarami uniunngivilluni seqqoqattaareerluni marloriarlunilu uniorneq qanoq kinguneqarsinnaasoq aajuna takuarput. Sivert Gerhardsen Norgeminngaanneersoq sekundinik qulingiluaannarnik maanna kingaanneruleqqavoq, aammalu Ingemann Tysklandiminngaanneersoq sekundit 14-iinnaat, taamaattumik suli tulleriiaarnerat allannguuteqarsinnaalluarpoq. Tassa taamatut unammisumik qanilliartorneqartilluni pissanganarnersaarnissaq aamma pingaartorujussuussaaq. Taamatut taarlumi aamma malinnittuusumut aamma angorusunnermut. Seqqulernermi aammalu ingerlaarnermi kukkunaveersaarnissaq aamma pingaaruteqartorujussuulluni, tassami sekundit qulit inorlugit maanna nikingassuteqalerput siuartuusoq tullersortaalu. Aamma pingajuat aajuna qanittuararsuuvoq Ingelmann Tysklandiminngaanneersoq. Pissanganaqisumik unammipput Kroatia, Norge aamma Tyskland sinnerlugu unammisuusut. Akutigissaarpaseqaat. Seqqorneq kingulleq. Tallimariarluni seqqorfiusussaq. Maanna qanillilluinnarpaat. Uniorneq imaluunniit uniunnginneq kikkut ujaminnakkumaarnissaannut aalajangiisooriaannaavoq. Matija Lekovic siulliulluni seqqorluni aallartissinnaassaagunarpoq. Gerhardsen aamma piareerpoq. Tassa nikorfallutik aamma seqqussapput. Lekovic. Uniornerit marluk. Gerhardsen uniunngivilluni Lekovic pingasoriarluni uniortoq, taamaasilluni Gerhardsenip Lekovic qaangerpaa. Tassalu seqqoqqittussaannginnami illinertigut ingerlaaginnavilluni. Apuuttarfiup tungaanut ingerlasinnaalluni aajuna Lekovic uniornerup kingunerisaanik pingasoriarluni nernallaaffigisassaminut pivoq. Ingemann tullersortaavoq. Sekundit 13-iinnaat kinguaqqapput, kisianni seqqoqqittussaannginnamik. Soorluuna Gerhardsenip taanna siuaqqanini illersorsinnaajumaaraa. Sondre Slettemark aamma erinarserianngitsoq. Kingullermeerluni seqqortussaassaaq. Sondre Slettemark qaamasunik atorpoq, nummer 28-nngormoqarluni aallarnikuuvoq. Sivert Gerhardsen katillugit uniornerit marluk aqqusaareerlugit. Tassa illinertigut ingerlaarluinnarsinnaaguni. Ullumikkut nunarsuarmi pissartanngorsinnaalluni ingerlaarpoq. Nunaqqataa Kasper Kalkenberg 7,5 kilometerimut unamminermi ajugaasuusoq. Suli siulliit akornanniippasinngilaq, aajuna tassa Sivert Gerhardsen, Illinertigut ingerlaarluataartupiloorujussuuvoq. Tassunga killinnermini. Minutsit 24 atoreersimallugit. Sandra Sæthermark ataaqqittoq takutsiarparput. Tassa unammisut imminnut qanittuararsuullutik. Ilai seqqoqqittussat ilai apuukkiartortut maannakkut ingerlaarput. Normukkaajunerat suli ataasiarlutik seqqoqqittussaasut. Siiva Gerhardsen. Tassa nunarsuarmi pissartanngornissani kingumut qiviallakaavoq, malinnittaa qaninngilaq, taamaattumik tassa eqqissilluni apuuttarfiup tungaanut ingerlasinnaavoq, taamaasilluni tassa inuusuttuni nunarsuarmi pissartanngortussanngorpoq. Nunaqqataa 7,5 kilometerimut ajugaareersoq, Norgeminngaanneersoq Siiva Gerhardsen 10 kilometerimut alersuunnermi ajugaavoq. Norskit angusarissaaqaanaasiit. Taanna nuannaaqaaq. Seqqornerit siulliit marluk. Arlaliaajunava Albert Engelmann, Tysklandiminngaanneersoq, sølvinnappoq. Aamma angusaa taassuma ajunngitsorujussuuvoq. Seqqornerit siulliit marluk naammassineranni taamatut inissisimanngikkaluarami. Kisianni tassa siuaraluartoq Liquid unioqattaalermat unammisut tulleriiaarnerat allannguuteqarpoq. Kinamita pingajuulluni apuutissava? Sølvinnattuusuminngaanniit bronzinnattuusumut ungasiarpoq, ukua bronzinnanniuttupilorujussuupput, eqqissiimiallannissamut piffissaqanngivippoq. Tassalu Arto Heikkinen Finlandiminngaanneersoq bronzinnappoq malinnavillugu 7,5 kilometerimut alersuunnermi ajugaasoq Kasper Kalkenberg Norgeminngaanneersoq apuulluni unammersualaavissorput. Aana Matija Lekovic siuaqqammersuleraluarluni. Tallimaattut maanna apuukkiartorpoq. Soorunami aamma ugguarnanngitsoornavianngilaq taannaalluni. Angusarissaarsinnaasutut inissikkaluariarluni unamminerup ingerlanerani tamanna allannguuteqarmat katillugu niornerit tallimat aqqusaaramigit. Erik Hafenmeier Tysklandiminngaanneersoq apuuppoq. Taanna aamma katillugit arfineq-marloriarluni uniorpoq. Tassa imminnut qanittuararsuullutik unammisut sekundinik ikittuinnarnik nikingassuteqartiterlutik tamassa apuussorput. Takussavarput Sondre Slettemark. Qanoq inissikkumaarnersoq Sondre. Seqqoqattaarnermini katillugit tallimariarluni uniorpoq. Aajuna. Qaqortunik atortoq. Apuuttarfiup tungaanut ingerlangajaliivippoq. Sondre puussimaleriarpat. Aajuna Sondre Slettemark apuukkiartorpoq. Puussimaleriarpat tassa ullumikkut aallakaatissinnerput naammassisinnaalissavarput. Aajuna Sondre Slettemark apuuppoq, tassalu tulleriiaarneranni nummer 22-tut inissippoq. Sondre Slettemark. Tassa inissinnerit arfinillit pitsanngoriaatigalugit 7,5 kilometerimik sanilliullugu Sondre Slettemark taamatut inissippoq. Tassa 7,5 kilometerimut seqqoqattaarnermini Sondre Slettemark ingerlalluartorujussuugaluarpoq. Taamaattorli illinertigut ingerlaarnera ulloq taanna iluatsippallaannginnami, taamaattumik tassa siulliit qulit akornanniinnissaminut periarfissalinnut ilaasimagaluarluni, taamaattoq tassa angusat taakku Sondre Slettemarkip naammagiinnartariaqarpai. Tassa nunarsuarmi pissartanngorpoq 10 kilometer malersuinnermi Sivert Gerhardsen Norgeminngaanneersoq, tullersortigalugu Albert Engelmann Tysklandiminngaanneersoq, bronzennappoq Arthur Heikkinen Finlandiminngaanneersoq, taava tassa Sondre Slettemark siullermeerluni seqqornermini uniorneqataasoq, aappassaa seqqorami uniornerit marluk, tassa siulliit marluk pallungalluni seqqornerupput, taavalu nikorfalluni seqqornerit kingulliit pineranni siullermik nikorfanermi ataasiarluni uniorami, taava aamma aappassaa ataasiarluni uniorluni katillugit tallimaarluni uniorpoq. Taamaasillunilu ajugaasuminngaanniit minutsit pingasut sekundillu 20 kigaannerulluni apuuppoq. Aajuna ataasiinnarmik sisoraatilik apuuppoq aamma Belgiaminngaanneersoq. Sam Parmentier. Tassa taamaasilluta inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranut toqqaannartumik imaluunniit immiuteriikkat tassani ullaassaannakkut unamminerit pisarmata Kazakhstanimi nalunaaquttap nikinganera taama annertutigimmat. Taava aamma pilersaarutiginikuugaluarparput arnat inuusuttut angajulliit malersuinnerisa aallakaatinnissaat, kisianni tassa Ukalaq Slettemark aalajangerpoq ullumikkut unammeqataanngiinnassalluni, taamaattumik tassa taanna takutinngiinnassavarput. Taava aamma KNR2-mi timersornermik aallakaatitsinerit tassa aqaguminngaanniit aamma ingerlaqqissapput, aqagu nalunaaqutaq ataatsip missaaninngaanniit Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi nunatsinni unammersuarneq NU toqqaannartumik Nuummi Nuussuup timersortarfeeraaninngaanniit aallakaatitsineq toqqaannartumik malinnaaffigineqarsinnaajumaarpoq, tassalu NU-mi unammisaqattaarnerit aqagu ataasinngornermi aallartippata taava arfininngorneq ilanngullugu unammisaqattaarnerit KNR2-mi malinnaaffigineqarsinnaasarumaarput, taavalu aamma eqqaasinnaavarput marlunngorpat Illeq Nuussuup timersortarfeeraani toqqaannartumik aallakaatikkumaarparput, Arctic Sports unnuk taanna eqqartorlugu. Taamaasilluta sisoraaserluni oqattaasarnermi inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranni aallakaateqattaarnigut naammassivugut. Qujanarlu malinnaaqatigigatsigut, aqagu nalunaaqutaq ataatsimut KNR2-mi timersortunik isiginnaartoqaqqissinnaavoq, aajuna Belgiamiup orlunera takutsiarparput Parmentier. Taavalu tassa aamma eqqaasinnaavarput qatsiumi timersorneq ullumikkut pisarnermi tigusinnerusumik aallartissaaq nalunaaqutaq sisamat qeqqaninngaanniit. Tassa sisoraaserluni oqilaniunnerit maani Nuummi pimmata, taavalu aamma timersuutini assigiinngitsuni angusat, taavalu aamma Avannaata Qimussersuani angunniuttuni angusat, tamakku ilaatigut eqqartorlugit qatsiumi timersorneq ualimut Nalunaaquttap akunnerani marlunni aallakaatitsisussaavoq, tassa sisamat qeqqaninngaanniit nalunaaquttap akunnerani marluk sinnerlugit aallakaatitsisussaavoq. Taamaalilluni tassa ullumikkut KNR2-mi timersortuni aallakaatitsinerput naammassivarput, qujanaq malinnaaqatigigatsigut. Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave.